Yela. Guys, motho mo le viving wezi. Ho nyaka ke tlaelle man. Yes. Shosho guys. Shona dala. Mfowethu. Njani? Wirale boy. Unyowa guy. Unywa di haze ka jiu. Di haze. Na ke moteng jo. Alinhle. No go grab bo phobias guys ke neng still. Baba le nteng ka molongre. No grab bo phobias ke neng still mfowethu. Ngano grab bo phobias hade ke senya zini. Eu nyaka go phobias nyana. Na ke no thata. Tansola mfowethu. Show phobias go ba wet. Budese wa it. Na ke le thata. Akele. Akene batho. Anzara. Musa. Sure. Hi. Lead mfowethu. Awa bana boss waka. Boss waka ka se fela. Ulala Hotman. Hela. Ditsa. Lithuntshila kae? Lithuntshila ka witsi le rowezi la ndlalwane. Ditsa umnathi. Budese mfana. Leronyo kae le ko kae? Unywa go di haze go nya nadala. Wena ko kae kana wena bolla ka ro go teng le wena witsweni. Na ke tla ka dinangosi. Wena wa dinako. Ya ga wa dinako. E big bona na mela stage ben na be ke tsena ke re dingri. Jebo. Na tebe mamu a gitsi tebe ke le kae jo. Witsi nna e jona wa ngitsi. A ke motho lo nna sebaka mo di plekeng tse bana. Ana Ke mo. Ona na batho mo. Kopo. Kaya kopo ngwe ntsi thata. Na go tsena le baka ke re wa ngitsi jo. Na ke re itse ke tsena le baka jo. Tla bo no re hira la behang. Kire akona akinwe batho nnamo. Nna bo. Akatlelo na ba. Una batho e. Wala bi. Ke tsa batla. Ke no batho ke tlhapele thata. Nano na batho e do na batho tsa tlhapela thata. A di ntsi wa fwethu jo. Mbudziseng a so mpetha phone ba sa mpetha phone guys. Mara batho ba nyaka mara. Batho ba nyaka eng go bola le mbudzeng. Batho ba nyaka eng kan jo kan ke ba irileng. Hi. Tama thomo guys phone ka nesting sharp he. Ke ntse se ba ke sena phone. Ka itlhalwanya eo. Mara jo like guys ba lempete engwe hape. E tlo ka se di beao. Le ka se di beao. E seng ke buile beana jo. Bote tsena ka phone. Bote tsena ka phone. Aba tsela nna. Bote tsema. Blake. Aga no nyiwa mo wili. So gile daga golf again. So ke bile ka mo golfong. Ke robetsi. Ke tai. Blake wa insa dai phone mbudzisi. O sansa dai phone, hansa dai phone with e juira lo nna ke tai and a ke tlhara Mapras. So mfana. Hura la Ntanditsa. Ya. Hura lo re ke le mo golfong. Ke bile dai phone. He biriotso. Ke nana yona pele. Ke tsentsha letsoka ka da. Ke ga phone steng, mbudzisi ke phone ga ga, ba re phone go Blake. Blake wira nga yena, Blake wira mabono ka phone. Ke Blake wira mabono ka phone.
Nahana jo within no wena le go sa mfe bo matretao mara jo like jo wa bana re mo no sa batho a o tlhoke re di tshwara jo o tshwara lo tsa batho a nna ke nna mo rangua ba feta dilo tsa batho di tshwariwe a o tshwana o tshwara dilo tsa batho o tshwara dilo tsa batho di a dimela no o tshwere dilo tsa ga di dimetse no a sana a itsorang karaba re ene re di beras ke no mo follow e tshwana taba gore ke yana mafelo yo tshwara ene nna at least nka ngwashitse o tsi go bonga di mofuno yo tsa bo di video yo tsa eng nna nga se moka wa tse me bra na gore my blood tshwara ne sharp tshwara bana irello tsawo mo tshwara nna nga se madelele bere go wangizi jo a no re go hatela go mfuto no tsunto ko reka founu ha pera January jo nga spile nna ke ntse ke reka founu guys tšhelete ke nngwe le nngwe e felele founu tšhelete ga di ka se felele founung tse tsotlhe a e kgonang benong ka tlaon ka dile ka phone ka kana ke ferme phone a be kre a ka inyaka inyake ke sa le ndu a bopileng o bopile jo nahana ke phone ke tsene life le nngwe mo hele emapensele Goodman emaplanka Goodman mfowethu emaplanka Goodman dintsha mfana Goodman maplanka ya amnati Goodman naka ana abudesi Goodman ukhala kusiza mfowethu ya ve dilla nditsa mabeyang ye le ritsa mabeyang na ke teng na nka le botse gore le ka tla tlo ncheka nna ke tla le isa hae batho le nna a le ka itse gore ke le hopotse bjang guys batho ba banka wata guys a ke rate ntse banka wa ntsha le leng le nna ka le hopola guys natala o tshepa tšhomi ya gore ita ke gane nna le ntse gore nka ngwashitse yona nna nka se mofe yona cause nna re tlhapetse re le tu nako mofe yona maybe nke re le sou ka itse yona ka motsala yona wa metse gore black o aggressive WhatsApp ka iteng WhatsApp ke tsamaile le guys ebile ke nyakile ke lose la account cause ke tsenya mara ke tsere founu ha ke fetsa kry founu yaka nona di founu tsena na ke loka yini go tsona so ka tseya account ya ka loka auto di founu tse tsotlhe ba mpethile founu account e le yona e nyakile tsamaya banong motho ba tlile a bala ka pele lo ka pele ya re tla bolela boswa ya mfana kabza ya o aggressive thata motho wao o aggressive thata yo ke ka tla gore wa mmitse eno no phela lena a ke butse pelo a founu ebile ga one gore e ka nnanisa thata nkanana thata mo gore nka kwatela batho a heile jo a se sia bana ya lwala no mulela
no mulela no tlhoka nna go fe advice mpotse he mpotse ha ka o heta mpotse no nna ke teng ho guide hore jole kae o sa jola kae mmereka ga lo guide hore le jole kae le sa jola kae Oreng. Oreng piratile. no busur ke reng utlwa ngutlwele zore ke thakere mara o itse no tla utlwa me tla kan mara kan Wa maka sorole. Nna tsona tseo nna tala tsa nga fela nna tsona no mulela man azange ka ebile nna like ntebele pele nna se le ka lela motho le nka lela ba bantšhiseng ene nna tseo ke ra azange ka molela nna tsona tseo ko kae mfowethu anelekwa Ezer na go nambia. lela Big bola go na tsena guys. Big bola go na tsena. The right. Ke se motšheng. Ya ke mambitsa mo. event and no can't Go kae bo? Oh, Thobela. Hola. Ela. That boy. The grand. Mfowethu. La go dora. No. Anagishe. Fethu akotoli fethu. Why? Kwa go dola mfowethu. Next ngila loli fethu. Yazi loli fethu kuyabanda yabo. Ya kwabanda mfowethu. Kuploma vaka 12. Broma Pitori ntwana. Yes sir, soploma fair ntwana. You fair ntwana. Yaqave loli. Angikavi ntwana. Angikavi loli ntwana. Bheka ke ngizozwakala mina la ngemoto la uzosendela. Bheka. Yeah. Ngizosenda ilocation ngizokulanda la. Ngizokubonisa isitoko ngayiloli. Ufuna ukumbonisa isitoko? So obvious sohlanya kakhulu sobona sivake emoto amahata mos. Mina angithandi isitoko mina. Sishimane bra wami. Ishimane. Ishimane ke yini? Ishimane umuntu kajula kithi. Ya mina ngifa abantu ama-advice angijoli mina. Vele uyashaya Ngiyajola mara ngise relationship ini serious. Okay, vele uyashaya habi. Ihabli. To. Ya, yonke into. Ishaya yonke into. Lokito. Ya. Sifune camera. Vula yonke into ntwana. Sivule ntwana. Uzombonisa isitoko sakho. Mina ngithanda ukuvulela nesitoko esinguthi ngisijole. Angifuni ukujola umuntu. Uyangithwala ne? Uyangithwala ne? Sure, and that thing ayifuni ukuyenza bro. Ikaw. Yeah. Ikaw. Wenzani manje la emotweni? Wenzani la emotweni? Ngilinde umuntu la. Awena ngathi wena iyahalela ngerezi. Marutha wajoli muzi. Ngithe ngijoli mina. Guys mtsheleni ukuthi mina ngithini. Mina ngithi angijoli namantombazana amaningi. Ngiphethe intombi yami. Okay. Mina cava ngitshola nangakhi? Mina cava ngitshola nangakhi? Lana 7. Ngitshola na 7 yamachiri. Uyayazi mina ukuthi mina ngisale nga break record ngamantombazana ama-21. Namanga no. Bange bathatha yo serious.
bangibathathayo serious. Angikutshela manga. Ngitseba, Ngijola mfethu. yonke indawo. Ngijola yonke Hola, indawo. hola. Ibile 21. Ibile 21. I-21 incane. Bengijola yonke indawo, mntwana. Ngijola yonke indawo. Bheka ne. Ngiyakufunda nge-race. Ne. Ufuna ukureyisa nami? Ya, sure, yayibona imoto yami, bra wami. Ngiyayibona. Icheke kahle, uyayibona yini leya sigijima ngo-GTI laphana. Ngithi uthi tireyise ngamantombazane mara wena. Obviously, ama-cherry azoba khona, shuthi kuzoba kuyi-event, yang-understanda? Ngithi mina Yange-25. nawe sireyise namantombazane ngikubonise ukuthi mina ngaba namantombazane amaningi kuphala wena. Okay, hayi fela yasisoyenza njani ne? Makhothi maneka ufile. Bheka ne bra wami. Yini? Ngizosenda i-location Ufuna ukuyenza ye-25, lento? ne? Ufuna kuyenza lento? Ufuna ukuriska impilo yakho Kuthiwa ntwana? hawutsibi gore masipa jwang. Entwana. Bheka ntwana kutshela ivari ma. Akangazi lo. Akangazi. Asibe Bheka. gore go shebile Amela ntwana. Phela lapha sigijima ngomshini. Khantsibi. Uyayibona? Khantsibi. Khantsibi. Sigijima ngomshini laphana. Na wena mfowethu uyadlala mfethu. Wena imoto yakho ngiyayibona ngathi Toyota so Hilux. Yeah, 100%. Ale igusheshe ntwana. Kusheshe Muntu. Stand. mfethu yabona lento ekhijima ngayo. Mamela yini lento le? Ntwana hlukana nokubulela. Leha siphethe Ntwana awuhlukana nokubulela ngezikolo sitabulela ngamantombazane ngithi ngakuphala ngamantombazane. kuyafana musi kuyafana ujoli musi. Mina ngijoli. Mina no Mina no sibe noma sipa mamela wena yekela imoto wena yekela imoto sikhuluma